Amigos, aquí estamos en una tarde de sábado de pesca. Ahí les estaremos compartiendo en el canal de YouTube, en Facebook, en todas las redes sociales que tenemos. Lo que estemos agarrando, le estaremos subiendo un video. El que guste suscribirse a su canal de aquí de su amigo RG Pesca es bienvenido. Gracias amigos por el apoyo. Miren amigos, ya salió la primera. Acabando de llegar, tirando y saliendo la primera. Sí, casi. 2 horas después, ándale. No digas eso que no me lo van a creer. No lo van a creer. Ya picó una más amigos. Vamos a ver qué es. Qué chido. Un bagre. Y el mazo. Miren amigos, lo que salió, un bagre, nomás que salió muy agresivo. ¿Qué es? Parece una grande, una medianita. Salió un white bass, pero de los bien white bass.
medida que dan. Crecen tal vez un poquito más, pero estos son el size que dan, creo. Tenemos una más, amigos. Vamos a ver qué se pegó. Está de buen tamañito. Esperemos que sea una mojarra. Sí, es mojarra. Y de más de un solo. No, este sí. Están saliendo puras de buen tamaño, amigos. Puras buenas. Son las meras buenas para ver. Peleo más acá afuera que allá adentro. Solitos también. Suelto la botana. No más, amigos. Tenemos que hacerle cirugía.